Рашәара 22 амш Аԥсны аспорт адаҟьаҿы наунагӡа аҭоурых ианылеит. 12 мш ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа адунеи иадыруа иҟалеит, ирылдыршеит арена ду аҟны рҟазара аарԥшра. Иацы ҳаспортсменцәа аихьӡара бзиақәа рыманы рыԥсадгьыл ахь игьежьит. Ҳкоманда алахәылацәа иргаз аиааира рыдырныҳәаларц ирԥылеит рҭаацәеи рҩызцәеи. Иара убасгьы арахь иааит Гагра ақалақь анапхгареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Ҳаспортсменцәа Гагра агәаны аконцерттә программа рзеиҿыркааит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ахьтәы медал Аԥсны иазааигеит абоксиор хьӡырҳәага Герман Ҳарџьниа. Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски даҵырхын афинал бжаҿы еиду араб тәылақәа рхаҭарнак днеин даҭлеит. Уаҟагьы иара агәра ҳиргеит афинал аҟны ахьагара шилшо. Ус иагьыҟалеит, Узбекистантәи абоксиор дагьиааиуеит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны игеит Аԥсны агимн. Ари ҳәаа змам гәырӷьароуп адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны аԥсуа бираҟ шьҭыхны анашьара ацеремониаҟны ҳаспортсмен иалкаара. Спасибо большое, что встретили нас. Очень классно. Все мы очень рады. Чувствовалась ваша поддержка. Благодаря тому, что всегда рядом с нами вы находились, хоть вы далеко, всё равно это чувствовалось, и это всё придавало силы. Благодаря этому мы, я считаю, что выступили более чем, да, очень достойно даже мы выступили. Радость, конечно же, шок небольшой был с того, что это всё-таки всё произошло. Я к этому стремился, и когда я это ощутил, такие очень непонятные ощущения у меня были. Гордость за то, что я под своим флагом взял первое место и прозвучал гимн. Технико-тактический план на бой заключался в том, что узбек очень сильный. Я посмотрел полуфинал с боксёром из России. Там очень упёртый узбек, он просто там, как коса на камень нашли, и он, как машина, перебил этого парня из сборной России первого номера. С ним, если пойти в рубку, мы бы проиграли, хотя Герман тоже очень сильный парень. Но решили его удержать на дистанции и только навстречу бить. И вот всё, что он, ну, все тонкости, все остальные моменты, которые я ему сказал, он всё в точности сделал. И после первого раунда я уже смотрю, что когда сборная Узбекистана этот сел боксёр, угловой, ну, тренер его смотрит ему в глаза, и он понимает, что там уже не вариант выигрывать. Там во втором они попытались переиграть, стиль поменяли, тактику. Но всё равно без шансов. Тоже второй он проиграл. Ну, там чуть-чуть был момент, где он мог перевес внести, но не получилось. И в третьем он его тоже разбил ещё сильнее. Атәылақәа рыбжьара аспорт хәмаррақәа БРИКС хыркәшоуп. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла Аԥснытәи амилаҭтә команда 60 тәыла рыбжьара 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Урыстәылатәи акоманда, анаҩс Белоруссиа, ахԥатәи Китай. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа ҳтәыла ахадара. Аԥсуаа Урыстәыла ҳнеира зехьынџьара ашәқәа аартны абас патула иаҳԥылон. Аԥхьаҟа ҳзықәгәыӷша аҿиара дуқәа, аԥеиԥш дуқәа абас еиԥш ишьҭоуп. Иҟоуп иҵегьы ирацәаны аус здаҳулаша, ҳазхаҵгылаша, избанзар, акы иагу ыҟоуп, иацу ыҟоуп, иҵегьы иаҳнарбеит иахьа, иҵегь аԥхьаҟа иадаагалаша аусқәа рацәаны ишыҟоу. Иаадырԥшит ҳаспортсменцәа апатриотизм, агәымшәара. Иахьа ҩыџьа Карача-Черкесынтәи аспортсменцәа ҩыџьа рыбзоурала ҩ-бронзак ҳамоуп. Асеребро ыҟоуп. Ас еиԥшҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт абри аҩыза ақәҿиара дуқәа. Ҳшақәымгәыӷӡоз абри аҩыза аус дуқәа ҳзааргеит. Аԥсуа спортсменцәа рзы ихьӡара бзиахеит адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны ари аҩыза аҳаҭыртә ҭыԥ аанкылара. 12 мш ирылагӡаны ҳаспортсменцәа ирылдыршеит ахьтәы медалки араӡынки аџьаз медалқәа хәбеи ргара. БРИКС ахәмаррақәа ахыркәшара мҩаԥысит Мирни аҳаблаҿы. Уи ҳалахәылацәа ирыдгылан 820-ҩык артистцәа злахәыз 17-тәиу амилаҭтә ныҳәа, ажәларқәа рыхәмаррақәа, аспорттә еиндаҭларақәа, аныҳәатә концерт уҳәа еиуеиԥшым апрограммала еиҿкаан иара. В шахматах, если начинают белые играть, а здесь наоборот. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуан Казань ҳазҭо амза 12 инаркны 23-нӡа. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабра еизнагеит 5000-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 62-ҩык иреиӷьыз ҳаспортсменцәа. Дара рҟазара аадырԥшуан атлетика лас, абокс, ашахмат асра, дзиудо, каратэ, фиџьатал, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, самбо, аԥкьаҭымпыл ақәԥара, ушу, амаҟақәа рыла ақәԥара рхкқәа рыҟны. Араӡны медал игоит абырзен Римтәи ақәԥаразы иқәгылоз Рамазан Арапҳанов. Аџьаз медалқәа ирыԥсахоит Биата Рышԥҳа, Инал Гаделиа, Даниел Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Раҳман Напиџьев. Когда ты выходишь на соревнования такого уровня, такое количество зрителей, болельщиков и абхазскую трибуну всегда все слышат. В полуфинальной встрече, к сожалению, я допустил ошибку, проиграл, но, слава богу, за бронзовую медаль смог реабилитироваться. В начале встречи я упал, но благодаря поддержке наших болельщиков, наших трибун, наших спортсменов, сограждан, людей, которые звонили, писали, поддерживали, у меня получилось отыграть очко, которое я упустил, и удвоить преимущество, одержать победу. Для нас это колоссальный опыт. Даст Бог, мы каждый год будем на таких мероприятиях выступать, представлять нашу родину и завоёвывать награды. Волнение немножко присутствовало, но благодаря поддержке людей это волнение как-то, знаете, затуманивалось, и было намного легче выходить. Поддержка на расстоянии тоже очень ощущается, и всем, кто болел за нас, огромное спасибо. Я думала только о том, чтобы выступить достойно. Вот. Представлять нашу республику — это огромная честь на таких соревнованиях такого масштаба. Атәылақәа рыбжьара амультиспорт хәмаррақәа БРИКС Урыстәыла зегь раасҭа иреиҳау жәларбжьаратәи еицлабраны иԥхьаӡоуп аҵыхәтәантәи ҩышықәса. Иааидкыланы БРИКС ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит 60 инарзынаԥшуа атәылақәа. Аԥсны азы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аицлабра аҽалархәра аҵак ду аман инхоит ҳтәылазы. Иҟоуп агәаанагара, ҳаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҽалархәразы аԥсуа спортсменцәа еиҳа иазыҟаҵаны ишазнеиуа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵалкиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.